Samuel Longwood, Präsident des Unternehmens Marscorp, wurde ermordet. Im Goddard-Tunnel explodierte eine große Ladung Sprengstoff, als sein bewaffneter Zug hindurchfuhr. Perfekte Arbeit, meine Herren. Alle geplanten Maßnahmen an den Schlüsselpositionen des Unternehmens waren erfolgreich. Marscorp zerfällt. Jetzt können sie nichts mehr gegen uns ausrichten. Ein großer Tag für den Mars und für uns. Der Sieg ist unser. Aber der Tag ist noch nicht zu Ende. Den Anweisungen zufolge müssen sich im Falle des Erfolges alle zur Zentrale begeben. Aber so gut wie niemand weiß, wo das ist. Ich zeige es dir. Du! Du warst die Verbindung zum Kommando? Ich fasse es nicht. Die ganze Zeit direkt vor der Nase von Longwood. Ich dachte, du würdest für die Bergarbeiter Schmuggelware verkaufen. Aber eigentlich hätte ich merken müssen, dass da was nicht stimmt, denn ein Barkeeper bist du wirklich nicht. Deshalb komme ich ja mit. Hier werde ich nicht mehr gebraucht und ich habe die grinsenden Fratzen der besoffenen Arbeiter wirklich lange genug ertragen müssen. Ich hoffe, in der Zentrale gibt es keine Spiegel. Bis jetzt kommunizierten wir nur über Loyale mit der Außenwelt. Ein Produkt der sogenannten modernen Zivilisation zu verwenden, um Kontakt mit draußen aufzunehmen, wäre Selbstmord gewesen. Nur mit der Rückkehr zur Steinzeit konnten wir das Kommando vor der Firma und ihrer elektronischen Überwachung schützen. Ich bin froh, dass sich das jetzt ändern wird. Das ist eine alte, niemals fertiggestellte Basis. Die Russen meinten, sie könnten bauen, wo immer sie landen. Als der Südsektor aber zusammenbrach, packten sie den Wodka ein und gingen aufs Tharsis-Plateau. Und das ist besser so. Besser für die Russen oder für uns? Los, weiter! Vorwärts! Achtung! Hier steht alles auf wackeligem Boden. Es wurde lange vergessen und deshalb kam auch niemand darauf, dass wir uns so weit wie nördlich von den anderen Kolonien aufhalten. Die Täuschung hat funktioniert. Wir werden beobachtet. Das ist unmöglich. Warnen Sie das Kommando unter der Erde. Los, warnen Sie Castor. Unter uns ist ein Verräter. Er darf niemandem mehr trauen. Sie kommen nicht in den Computer. Vernichten Sie die Liste. Achten Sie auf den automatischen Schutz. Okay, Leit, ich dät mol sage, es geht langsam auf den großen Showdown zu. Was hammer do? Etwas Muni. Ja, ja, und die zwo Deppen sin hie. Moment, nimm die do. Wo spricht denn? Er spricht gar nix. Eine Weste, die brauch ich gar nicht. Ja, was hammer do? Das is en Aufzug. Was hat der? Automatische Abwehrsysteme. Das freut mich. Das heißt mal wieder Plagerei, gell? Und da noch Strich und Faden. Hallihallo. Pass auf, der Elevator. Der geht wahrscheinlich nicht. Wo schaut's denn aus? Do is. Scheiße. Hat sich gleich mal gelohnt, gell? Es hat sich aber nicht zu Wort gemeldet. Oh Gott. Ja, hier is, gell? Aber was soll das sein? Da is zu. Also, do mit obi. In den Schacht. Ich mein, im Schacht bin ich daheim, gell? Oh, geht da wieder durch. Nein, scheiße, obi. Ja, das war nicht gut. Das, mein ich, war zu viel des Guten. Wer? Die geht dicht. Ja, und dann? Ach so. Ja, so mehr. Stockfinster da drin. Noch mehr? Ich mein, über die Gasleitung. Das is sie. Dann werd ich jetzt. Ja, okay, da hinten. Da hinten schaut's gut aus. Seht das? Der geht zumindest. Auch wenn er langsam geht. Scheiße. Do hab ich gut eingesteckt. Ja, Buam. Die Abwehrsysteme sin e bissel lästig, gell? Pass auf, zwei Stück. Hallo Freunde. Do is keins. Ich hab mich gewundert, wenn do nix wird. Und eine Weste nach Maß. Oder Medikit, oh. Ja, Mann, das is aber gut. Und dann marschieren wir jetzt do eini, hä? Ja, gut. Ja, dieses Hirn. Ab damit. Ja, pass auf, do hammer Treppen. Und dort darf ich, oder wie? Wobei, do kommt der Neger weh. Oh, was is do los? Ja, Mann, hat das en Sinn? Scheiße. Ja gut, ich weiß zumindest, dass ich do durch muss. Ja, gut. Aber die drum da hinten. In Bullet Time. Okay, Buam, zwei weniger. Da is nix. Dann gehn ma wahrscheinlich unten durch. Oder da rein. Scheiße. Angeschmiert und erschossen. Jetzt is die Frage. Kommt der da durch? Schon, gell? Scheiß drauf. Hallihallo. Keine Abwehr. Das könnt allerdings das, was unter Strom steht, schun. Das hat, da gehn mer lieber net rein. Wer? Jemand nervös? Was sagt er dann? Ja gut. Hat mich überzeugt. Dann muss ich doch dort nowi. Hätt ich gemeint, das bleibt bei der Sport. Nein, wart einmal, bin ich weg. Okay, sagt er, zwo Winger. Aber eine Sackgassen, gell? Ja, Mann, was tu ich dann da? Ich mein, so, ich geh mich net, gell? Ohne dass mich broten. Es könnt sei, dass da irgendwo Schalter is, hä? Ja, da schun. In den Schacht. Irgendwo kommt der Chase immer durch, gell? Schön, oder was? Da hängt er fest. Toll. Dieses Hirn. Es könnt aber sei, dass ich uff muss, hä? Ja, was sagt er da rum? Nix, gell? Ich mein, ich wollt ihm nix. Ja, toll. Ja, das is absichtlich in den Tod gesprungen. Mit vollster Überzeugung. Ja, Mann. Da is zu. Ich weiß doch net. War da vorne uff? Oder wart emal. Ich war doch davor uff der annern Seit, oder? Geh mi do um. Ich muss ja grad an den Deppen vorbeigehen. Ohne dass er mich abknallt. Ach so, do geht aus, schön. Kommt der raus? Nein? Ja, da. Kommt er nicht hinter. Mein Gott. Ja, Mann, was tu ich denn da? Da kommt er. Nicht hinter, gell? Scheiße, ich krieg die Krise da drin. Irgendwo bleibt der Herr Chase immer hängen. So, jetzt. Da schaut es gut aus. Pass auf, wieder bestens ausgestattet. Da is zu. Da aa zu, dann gehen wir da durch. Ja, um Gottes Willen. Pass auf, ein Fassel. Das Blöde is, da hab ich keine Munition mehr. Aha, da möcht er durch, oder? Ja, und dann in den Schacht, oder wie?